What the Fox, jeżeli kiedyś się zastanawialiście, jak wygląda hamburger w żywicy, Coca-Cola w żywicy i co się z nimi stanie po jakimś czasie, to dobrze trafiliście. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pracę zaczynam od przygotowania formy. Posłuży mi do tego stara pleksy z antyramy, ostry nożyk, trochę taśmy klejącej, no i klej na gorąco. Jak się później okaże, od dobrze przygotowanej formy zależy sukces projektu. Więc jeśli chcielibyście bawić się z żywicą, to poświęćcie dużo uwagi temu etapowi, tak aby wszystkie ściany były równe i idealnie do siebie przylegały. Na YouTubie większość osób do klejenia ścian formy używa kleju na gorąco, więc i ja poszedłem w tę stronę. No dobra, klejmy i lecimy dalej. No i dobra, pudełeczko nawet wyszło. To mamy na hamburgera, a to mamy na kole. Oczywiście nie będę wyklejał, jeżeli mogę użyć takiego opakowania po ogórkach. I teraz, znając siebie, normalnie wsadziłbym tu burgera, wylał żywicą i zapomniał o temacie aż stwardnienia. Ale tym razem zrobię inaczej, ponieważ chcę, żeby burger był z każdej strony zalany żywicą, to najpierw wyleję taką malutką tutaj warstwę na dole, potem go wsadzę i zaleję dopiero od góry. A żeby nam nie wyskoczył, to zatapię też taki szpikulec tutaj w środku, na którego później będziemy go mogli nabić. Kupiłem sobie nawet wagę na tą okazję i ten dźwięk i to odklejanie tej świeżej folii. Od razu widać żenówka. Inspekcja, dobra, jakie to były step? Proporcje mieszania. Utwardzacz deko 100, dobra, utwardzacz deko 30. Czyli 100 tego, 30 tego. Czyli jakoś tak. I teraz utwardzacz, którego ma być 30. Na oko robimy. Dobra. I no teraz mieszamy. Powiem wam, że bawiłem się już czasami żywicami. Nie wiem, czy to już było opublikowane, czy nie, ale to jest pierwsza, która tak strasznie śmierdzi. Niby epoksydowa, ale to jest jakaś tam bardziej do jachtów. Dobra, i mieszamy teraz 5 minut. Psiknę jeszcze formy takim rozdzielaczem, żeby łatwiej były potem do wyciągnięcia. No dobra, to wylewamy. Forma na razie nie cieknie, a to jest najważniejsze. Dobra, wylewam resztę, ukręcę jeszcze jedną do tego kubełka. No i widzimy się już w McDonaldzie. Dzień dobry, poproszę Big Maca, 2 cheeseburgery, w tym jednego 2 for you z małą kolą i jedne lody śmietankowe małe. Dziękuję ślicznie. Powiem wam, że najbardziej jestem ciekaw tego, jak wyjdzie Coca-Cola zalana w żywicy. Czy ona wypłynie z tego wiaderka? No zobaczymy, co to będzie. Widzimy się w garażu. Przepraszam, w warsztacie. Bardzo się śpieszyłem, bo zależało mi na czasie, a to dlatego, że chcę, aby on był jak najcieplejszy. Przed sekundą wróciłem do domu. Czekajcie, wezmę termometr, zobaczymy jaką ma temperaturę. 30, prawie 6, 35, 30, no 35 stopni, a w środku mięso mamy zimniejsze. 30, 31 i buła. No, zaczyna teraz wystygać. Dobra, zalewamy. Oto twoja wielka chwila prawdy. Wydaje mi się, że ta kapustka, co tutaj jest, ta sałata, to ona sobie powędruje na górę, ale dobra. Zobaczymy tak, żeby jeszcze równo to nabić. Czekajcie. Trochę jak takie zdjęcia produktowe to wygląda.
W sumie nie pomyślałem, mogłem kupić frytki i jeszcze frytkami to wypełnić, bo teraz tutaj dużo żywicy wejdzie. Generalnie producent tej żywicy mówi, że można robić zalewy chyba tam do 5 cm czy coś takiego, ale kto by na to patrzył, co nie? Powiem wam, że trochę się ekscytuję. Jest to może głupia rzecz, bo to tylko jest hamburger, ale no chciałbym, żeby to wyszło. Dobra, zalewamy. Oj, sałata powędrowała w górę. I kanapka idzie w górę. Widzicie, jak się podnosi? Dobra, może się jeszcze później pozbędziemy powietrza i ono padnie. Tak, bąbelki wychodzą i ono zaczyna spadać powoli na dół. Mam nadzieję, że grawitacja zadziała. Nie mam większego naczynia. Umieszam teraz żywicę na kole. Widzę 2 plusy i 1 minus. 2 plusy to są takie, że nie cieknie forma i udało się to zalać, dobrze wymierzyłem żywicę, a minus jest taki, że cała sałata uniosła się do góry razem z burgerem i powinienem to zalewać stopniowo, ale oczywiście tego nie zrobiłem. Mam nadzieję, że ta forma nie cieknie, bo tu widzę, że jakieś się pojawiają plamki. Ale dobra, kręcę teraz żywicę na kole. Dobra, słuchajcie, przyszedł ten czas. Zalewamy kolę i jak zobaczycie, to ona się idealnie mieści prawie w tym wiaderku. Ja myślałem jeszcze, żeby tutaj wsadzić słomkę, ale no niestety nie da rady. I teraz są dwie opcje. Piszcie w komentarzu, macie chwilę, żeby się zastanowić. Czy wyleci cała do góry, ponieważ jest dwutlenek węgla w coli? Czy na przykład ta żywica wleje się przez te dziurki tutaj wieczka i wypcha samą kolę na zewnątrz? Ja mam nadzieję, że tutaj się nic poważnego nie stanie, więc zakładam tym razem okulary. Żywica też ściska, może trochę połamać to wiaderko. Znaczy się no ten kubek w środku. Ej, nic się nie dzieje, obczajcie. Kompletnie nic. Dobra, resztę dolewam do burgera. Oj, bąblnęło. Może być powietrze ukryte. O, widzicie, zaczyna się ruszać. Dokładnie, było powietrze pod dękiem. Czyli ten, kto obstawiał, że opakowanie wyleci do góry, ten wygrywa. Ona się nie chce trzymać, nic. Kurde, co tu wymyślić, co? Tam niewiele brakuje, żeby ona się obróciła i tak blum zrobiła. Muszę pomyśleć. Chwilę myślałem, co z tym faktem zrobić i jedyne rozwiązanie to jest po prostu odciążyć kubek. I w tym celu powrzucam tutaj do środka zakrętki. Nakrętki w sumie. Dobra, utopisz się, czy nie? No weź. Idź na dno. Dobra, raz se bulknie i może się wyrówna. Stworzył się jakiś taki dziwny lej na środku, który zasysa żywicę do środka. Przez to miejsce, gdzie się wsadza słomkę. Nie wiem, niech to już żyje własnym życiem, tylko najważniejsze, żeby nam nie wyskoczyło. Prawda jest taka, że powinniśmy zalać ten kubek do pewnej części i dopiero tak samo burgera i dopiero później zalać resztę. Ale teraz bąbelki, no i tutaj trochę wypłynęło sera, to i ser i tą sałatę. Będę tutaj wracał i korygował jeszcze położenie, bo ta żywica bardzo długo wysycha. Tworzą się bąbelki z coli. I co jakiś czas tutaj w środku jest blum, czyli jutro jak przyjdziemy, to możliwe, że ta cała żywica wejdzie do środka. Może dla was to niezauważalne w tym momencie, ale minęły ponad 2 tygodnie od tego, jak zalałem te rzeczy w żywicy. Trochę się działo przez ten czas, zresztą kto śledzi Instagrama Urbex History, czy naszego Fox Corner Official, widział, że się działy różne rzeczy, były wyprawy, te sprawy, ale dobra, już nieważne. Słuchajcie, co? Wyciągamy to z tych form, zobaczymy jak to wyszło. Zaczniemy od coli i tu się wydarzyła ciekawa rzecz, bo jak zobaczycie, to ta kola, ten cukier tutaj się u góry zebrał. Ja go jeszcze przykryłem na sam koniec taką warstwą żywicy takiej finalnej, ale tam w środku dalej jest kola. Najlepszym rozwiązaniem będzie podgrzanie tego całego wariactwa. A, w ogóle jakby ktoś z was chciał zobaczyć, w jaki sposób zbudowałem tą całą zabudowę tutaj, to teraz w prawym górnym rogu wam się wyświetla link do tego filmu. Jest. Dobra,
Przyjrzyjmy się temu z bliska. Po pierwsze, primo, dolałem ten fragment tutaj żywicy już po tym, jak wszystko zaschło, ponieważ jakimś cudem wyszła, trochę coli wyszło na górę, znalazło się tutaj, to co widzicie, takie ciemne, brązowe i to się wszystko lepiło. Mówię, dobra, zaleję to po prostu to zamknę, tak? No i spoko, tylko że tutaj przy krawędziach, że to nie zadziałało i tutaj mamy taki rowek, natomiast to całe trzyma się bardzo sztywno. Z Big Maciem to w ogóle były jaja, bo zaczęła mi przeciekać forma, ale dobra, jakoś to wszystko połatałem. Ten klej się rozpuścił teraz. Dobra, udało się, wyciągnąłem to z formy, ale teraz musimy poważnie porozmawiać, bo z tego co widzę, nie do końca to wyszło tak, jakbym chciał, a wyszło to wręcz tragicznie. Tak jak na przykład od tej strony jest to ładne, tak z każdej strony jest to po prostu krzywe. I wiem, gdzie popełniłem błąd. Zresztą jeżeli wy też byście zauważyli, co robiłem źle, to napiszcie mi w komentarzu, bo ja dopiero zaczynam przygodę z żywicą. Ale pierwsza rzecz jest taka, że powinienem go zalewać warstwami, ponieważ on zaczął mi wyskakiwać. Ja go zacząłem naciskać i te wszystkie sosy ze środka wypłynęły. I powiem wam, to tak strasznie śmierdzi, że aż mi się zaczęło cofać, więc musiałem to umyć, zanim zacząłem kręcić tę scenę. A druga rzecz jest taka, że nie przyłożyłem się za dobrze do formy, bo robiąc formę z pleksy, trzeba było najpierw rzeczywiście ładnie wyszlifować krawędzie, ładnie to wszystko skleić, wzmocnić, żeby to miało ręce i nogi, a teraz jak widzicie jest to taki klocek i zacząłem się zastanawiać, czy w ogóle, czy klocek, fajnie jakby to było równe, a to nie jest równe. Zacząłem się zastanawiać, czy naprawdę nie porzucić tego projektu i tego po prostu nie olać, bo jest to aż śmieszne, żeby wam to pokazywać, ale doszedłem do wniosku, że się uczę. I teraz to wrzucę na ukośnicę, zetnę równo te krawędzie. Co będzie później jeszcze nie wiem, jakoś będę musiał połatać te śmierdzące dziury, zobaczymy. Zanim jednak zacznę ciąć, to chciałbym się odnieść jeszcze do jednej rzeczy, bo zaczęły się pojawiać komentarze, że czemu przy takim dużym stole nie osadziłem w niej ukośnicy. A to dlatego, że ja do tej ukośnicy mam specjalny oddzielny stół, który jest do niej przeznaczony, on zresztą tam stoi teraz, widzicie, przebitki, więc nie widziałem sensu na ten duży blat. Może on jest trochę przerost formy nad treścią, ale jego chcę poświęcić na to, żeby tam kiedyś w przyszłości, może jak się dorobię, kupić sobie na przykład tokarkę i ustawić. Chciałbym też kupić drukarkę 3D. To na tokarce, jak kiedyś kupię i tak dalej, to słuchajcie, to by można było ładnie wytoczyć to ładnie w kształt właśnie tego kubka, co jest w środku. Ale dobra, lecimy teraz z cięciem. Jaka ta Francja jest twarda, kurde. Albo tarcza tempa, też tak może być. Jak zauważyliście, cięcie i szlifowanie wykonuję w masce, bo tyle, o ile samo mieszanie żywicy, to tam jeszcze dobra. O tyle to, co się dzieje tutaj, to białe, ten tył, no to jest trucizna, co nie? Dobrze, więc sytuacja przedstawia się następująco. Z każdej strony udało mi się to dociąć i jak widzicie, no jest to w miarę równe. Te strony nie są jeszcze gładkie, to wszystko i tak to będziemy tutaj szlifować, natomiast w tym miejscu, o tu, ja się zbliżę, tylko żeby złapało nam ostrość, uno momentos por favor, zrobiła się taka bruzda. Ja ją całą wyczyściłem, odtłuściłem i teraz tu musimy wlać żywicę, bo tu wcześniej był ten sos, magiczny składnik zresztą. I teraz to musimy wypełnić, ponieważ będzie nam no gniło to wszystko, bo będzie dostawać się powietrze. Więc zaraz przygotuję żywicę, zaleję. No i to będzie
Halo, ostrość. Dziękuję. No i to będzie na tyle. Będę musiał znowu czekać, aż to wszystko wyschnie, a potem będziemy to szlifować, kombinować, dokładać, przekładać i robić w ogóle różne dziwne rzeczy! Oby tylko taśma nie puściła. I człowiek wie, że źle zrobił na początku tą formę. I teraz zrobię jej z taśmy klejącej. Ja się chyba po prostu tego nigdy nie nauczę. No nie. Dobra. No i dobra, tu widzę, że już bąbelki wychodzą. Będzie git. No dobrze, więc sytuacja przedstawia się następująco. Minęła doba. Udało mi się tą dziurę bardzo ładnie zakleić, a teraz muszę to wszystko oszlifować i dać temu finalny wygląd. Natomiast mam jeszcze jeden bardzo fajny pomysł, o którym przekonacie się za chwilę, bo najpierw przy timelapsie i ładnej muzyczce wyszlifujmy ten klocek z hamburgerem. Umyłem to wszystko, już więcej nie jestem w stanie z tego wycisnąć. I tak na sam koniec albo to jeszcze powlekę żywicą, albo takim lakierem bezbarwnym. Ale wpadłem na pomysł, że może byśmy z tego zrobili, słuchajcie, lampkę. No dobra, okej, to nie jest tak, że ja na ten pomysł wpadłem teraz, bo już mi on wcześniej chodził po głowie, ale myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wykorzystać to do zrobienia takiej lampki. No bo co z tego, że masz klocka, jak nic z niego nie ma, tak? Ale zobaczcie, jaki mam pomysł. Ze starej szafy zostały mi takie LEDy i wmontujemy go tutaj. Proszę Cię, współpracuj. Wmontujemy go tutaj w środku. Na górę dojdzie burger w żywicy. Z tyłu wyjdzie zasilacz. A to ładnie się obrobi, opali i będzie picobello. Nie będę tak długo robił, wiem, rozwalę łożyska. Tu się futerko kończy. Kleimy pistoletem na gorąco. Każdy z Was na pewno zna ten sposób, bo to chyba każdy w życiu używał. I teraz jak przyjrzycie się temu metalowi, to może Wam się wydawać, że on jest brzydki, niechlujny i że zrobiłem to na 30%. I tak, zgadza się, zrobiłem to niechlujnie i brzydko, a to dlatego, że po pierwsze nie będzie tego widać, po co się wysilać. Nie no, a tak szczerze, uciąłem tylko te boki, a zostawiłem ten metal w środku, ponieważ on jest po to, aby odprowadzać ciepło z tych LEDów. I będzie świecić czy... Ej, pa jaki diabeł. No i co, przychodzi ten moment, kiedy musimy podyskutować jeszcze z tym gościem. To ma wyglądać mniej więcej tak. Rozkminiałem, co z tym zrobić, że to wyszło takie matowe. Nie wiem, czy trzeć jeszcze papierem, czy nie. Naprawdę ja już i pastą polerską szlifowałem. Natomiast zobaczyłem w internecie, że ludzie finalnie na to po prostu wylewają żywicę. W ogóle to nie założyłem czapki i widać, że jestem łysy. Pozwólcie mi to na spokojnie dokończyć. Wy zobaczycie już tylko efekt finalny. Więc jeżeli Wam się podoba moja praca na tym etapie, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku i za chwilę finał. Ja wiem, że nic nie widać, ale ja tu jestem i nie jestem sam. Ta-da! Ej, fajnie to wyszło. Trochę to powietrze psuje ten efekt, no ale cóż no. Wyszło jak wyszło. No i cóż, tak jak się obawiałem, że mi nie wyjdzie, a szczególnie chodziło mi o ten mat, to uważam, że wyszło naprawdę mistrzowsko. To wygląda jakby było, słuchajcie, zrobione z wody tak naprawdę. Drewno nabrało takiego pięknego koloru.
Tu z tyłu wychodzi kabelek, muszę sobie tego jeszcze dorobić przełącznik, ale uważam, że jest naprawdę super. Zresztą dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Pamiętajcie o subskrypcji, będzie mi bardzo miło, bo w tym roku chciałbym osiągnąć 100 000, tym bardziej, że mam zakład z moim psem. Ja wam na dzisiaj bardzo dziękuję, zapraszam na moje poprzednie filmy. No i co? Do zobaczenia w następny czwartek o godzinie 18.